Huriani tuhata ada orang sota buka parmingyota jumuluma tapasahat nguluta holan tuadopan ni dibata marhite tangyang nahohom martangyang mahita. Amin. Atong tapujima jala tapasangat matuhatta marede mahita. Marhite-hite goarni di bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni ton di berbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Marlas ni roha mahamu rab dohot Jerusalem jala marulupulup mi da ibana sudi hamu aliakka naholong roha di ibana marlas ni roha situ tuma rab dohot ibana sudi hamu ale akka namarsak roha mi da ibana na sailaon las dorohaku diakka namandok tuau beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Yang mahita ali Tuhan Yesus sasadahodo si pangulu padumuho jolma doho debata hupuji hami maguarmi jala huduk hami moleati tuho ala ni saluhut nabi nahemmi patupahod hangulun nami sedongani mahami marhiti asini roham asa hupikiri hami toktong natinomu dohot hamamatem asa huar sakot hami dosa nami jala asa tubuh di hami hapor syaon nasitong jala samar roha hawolongan hami huhut madok ngoleati tuho asa olo hami mangihuton horo di hamatean ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujion di tonga-tonga ni sadhut huria naung tibuk tinobusmu marhite-hite mudarmu nabedi olak nion rodi saliling nilelengna. Amin.
tangihon hamu mapatik ni debata di minggutta sadarion imapatik parjulu sahat tupatik pasapuluhon songonom ma didok patik parjulu audu jauh di Batam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenomu de Batam patik paduahon dan jadi gorommu jala dan jadi sumanomu manangaha na di benua ginjang dohot na di benua tongaon rodi na bagasan aik na dituru ni tano yang gotunggabe si sombaon manang sioluan patik patuluhon dan jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalanna ayona humna dusugut akka nama sineang di guarna patik paupaton ingot hamu ma pabedia honari minggui dina onomari maulahamu nasa siulamu layang guari papituhoni ari pariadana ni Jehovah di Batam dei dan jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahammu rodi pangisi ni hutan ni halak pe namagibati hutam aidi nono mari do di toppa de bata langit doho tano doho laut doho nasa sina dungi mara dia di mana diari papituhoni di bahini do umbahen na di pasu-pasu de bata ari para didanai jala di parbadiai patik palimahon iko pasang apomu do naturasmu asa martuaho jala liling mangulu di tano na dilehon ni Jehovah di Batam diho patik paonopon unako mamunu patik papituhon unako mangalakup patik pawaluhon unako manako patik pasiahon unako olo makatidakon hata na setutu maralohon donga jolma patik pasapuluhon dan jadi haliangan nirham bagas ni dongamu dan jadi haliangan nirham dongas saripe ni dongamu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lombuna manang hodana manang dia pe ugasan ni dongamu ima sahakna atong rak mangidogu mahita tuadupan ni debata ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon na humbartu patikmi amin. Tatopoti ma dosata todupan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar para siroha jala partaluk ni roha jala nabasar doho sai marpangulahi ma roham midahami
dibahini sesi sama sude dosa nami dangadong nahu pangasahon hami dukon niasi ni roham hati goran napinatu pani anak mudo nahu pangasahon hami tujulum dibahini pasonang jala apuli mahami akka nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan sisaan di dosata ala ni pangalai sotta do ubahen na tertulang Kristus jala binahen ni hajahatot do ibana mabugang ape tu ibana do pisang perhitian ni hasonangata jala binahen ni bugang na malum tahilala hasangapo ma di debatana di ginjang. Amin. Hatani debata turpuke bistel di minggutta sadarion imasian opak Musa bindu 20 sada mamukka mai syayana ayat 4 saha tu ayat sia tajahama pasika pasorin. Jadi borhat manasida sia dolokhor mamolus dalat dopak laut arung asa mangaliat pasiding luat ni halak Edom
gabe murhing ma rohani bangsoi di tengah dalan. Dungi marmungut-mungut ma bangsoi dopak debata dohot dopak si Musa. Puasa tong tugihonon muna hami nako sian Misir. Asa mate hami hanolongona non huroha. Aiso manang adong sagu-sagu manang ai kison. Jalanunga gine-gine ate-ate nami mida sagu-sagu na giak-giakon. Dungi ditogos Jehovah ma tutonga-tonga ni bangsoi akka ulok tulungapi akka mamarguti bangsoi gabe marmatean masai torop sian Israel. Dungi robe ma bangsoi manonopot si Musa akanina ma nunga mardosa hami alana marmungut-mungut hami dopak Jehovah dohot dopak ho martangiang maho tu Jehovah asa dipadao sian hami ulung api jadi martangiang masih Musa mangondihon bangsoi. Dungi Roma hatani Jehovah bahem madiho sa daulok tulungapi jala sakot mai tuhau partonggol. Ya adong manangise nahona pargut jala dibereng tusi ikon mangului bana. Jadi disuman si Musa masa da ulok sian tombaga jala disakoton mai tuhau partonggol. Jala ya adong manangise na pinargut ni uloki jala dibereng dopa ulok tombagai laos mangolu ma ibana. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala na piopsa. Amin. Tindakon mahapor setai songon na ni hatidakon ni dongata sa hapor siaot di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dusan natmo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni bata Jehovah na sasadai imana itu buon ni si Maria nabi gebean setot di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubono toru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai parguguna suatu dosani disimai bana pe mamulak sogut tu tanoon mahungumi halak na mangulu do namate au porsea ditod di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do dia saan ni dosa do dihatai namadok mulak mangulu disugut daging ni halak nong mate do dihangoluan no serasuda. Amin. Orasma dihita amang inang titing HKBP Serang Resos Serang Minggu tanggal 14 Maret tahun 2021 naso hujahahami sianjuluon tajahama di rohat tabi na perjulu guarni minggu letare dohot topik asini rohani debata na panguluhon atau
kasih karunia Allah yang menghidupkan. Nomor 6, mutasi pendeta resort. Khobar tu surat ketetapan Eporus HKBP Amatta Pendeta Romulus H. Siahaan STH, Pendeta HKBP Resort Serang, dimutasi Gabe Padita HKBP Resort Tigalingga, Distrik Onom Dairi, Jala Amatta, Pendeta Beni Bonaniaek Siagian STH, Sian HKBP Resort Lawe Ponggas, Distrik 12 Tanah Alas, Gabe Padita HKBP Resort Serang. Domutu Ulauni Pinabotohoma di hari Sabtu tanggal 20 Maret tahun 2021 di Patupado serah terima jabatan pendeta resort na niuluhon ni Pareses HKBP Distrik 21 Banten. Pinangidoma haradeon ni Sudi parhalado resort dohot pangulan nago tikki. Songoni parhalado parar tahun manang ketua dohot bendahara masuk pukul 15 WIB maringanan di konsistori ni Gerejaon. Di hari Minggu tanggal 21 Maret tahun 2021 patupon ni Huriatama acara pabor haton amata pendeta R. Siahaan STH obartusi papungupelia dohita marhiti amplop dalat talaho makka muliatehon pakubasyon ni amata pendeta resort saliling di Huriaon. Acara pabor haton dohot mangujakon di patupadung sipul jamita na niuluhon ni Pareses HKBP Distrik 21 Banten. Dung sipul parmingguon udutatama acara ramah tamah manang pisah sambut pabor hato pendeta resort doho majakon pendeta resort nai baru na maringanan di lantai sada ni Gerejaon. Akan adoh tu ulau ni ima parhalado dohot keluarga HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Utusan ruas ganup sektor sian HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Utusan kategorial ama, perempuan, lansia, NHKBP remaja dohot guru sekolah minggu. Sian HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Utusan punguan-punguan HKBP Serang, HKBP Maranata, dohot HKBP Cikande. Akan apa si dohot tu ulau ni pasahaton ni panitia do undangan. Nomor sia pertanyaan sektor marhite media online. Do mutu pandemi virus corona patu pao do pertanyaan sektor di bagas keluarga marhite online. Ima aplikasi Zoom. Jala tapasahat mapeliata marhite situa sektor. Ada orang so pertanyaan host managihon ID dohot password tu grup sektor ta B. Napaduahon ruas nataba boy mara nasida jong-jongan non ketika dipanggil guarni nasida. Naparjulu keluarga Patrick Bona Nababan inatai Yesia Analia Borusinurat do sahalak yanakon Valeria Belvania Riselda Nababan pindah sian gereja HKBP Maranata Cilegon Resort Serang Distrik 21 Banten tinggal di komplek Taman Lopang Indah sektor 5 Bumi Agung. Napaduahon keluarga Basrian Siregar inatai Repi Mawanti Borugoran pindasian gereja GKP Ilawe Mantik Resort Kota Cane wilayah 4 tinggal di sektor Saplopat Keranggilan. Keluarga Naik Frans Muri Situmorang inatai Meni Noverida Borusaragi pidasian gereja HKBP Pangkalan Berandan Resok Teluk Aru Distrik 10 Medan Aceh tinggal di Perum Graha Rinjani Blok 8 nomor 14 sektor 10 Pitu Pipitan. Di pasu-pasu tuhatama parsaora dohot nasida gabelas niroha di Huriaon. Titing naing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parboga soma anak dohot boru ni Huriata panguli Hotman Sahputra Siagian anak niamata Joner Siagian tubuh ni Inata Marsaulian boru Marpaung alamat komplek Ambluit Blok T nomor 200 Sia sektor Tolu Pandeglang ruasnya HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Dohot Orwana
Yeli Rospita Ulina boru tinambunan boru nyamata halason tinambunan tubuni inata Rusliana boru Simamora alamat Jalan Hamerin RT 00 Sia 04 Meruya Selatan Jakarta Barat. Ruas nih HKBP Kebun Jeruk Resort Kebun Jeruk Distrik Walu DKI Jakarta. Pamasu-masuan perbagason di hari Sabtu tanggal 20 Maret tahun 2021 masuk jam 8.30 WIB di lantai 2 di gereja HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Na paduahon titing paduahon nang majalo pasu-pasu perbagason ma anak dohot boru ni huriata panguli William Pascal Adinata anak ni amata M Adinata tubuh ni inata Ivo Runtuwena alamat sektor 2 Keramat Watu ruas ni HKBP Serang Resotang Distrik 21 Banten. Dohot Orwana Rinta Regina Melati boru Simajuntak boru nyamata Situa S Simajuntak tubuh ni inata boru Hutagalung alamat sektor 2 Keramat Watu ruasnya HKBP Serang Resort Serang Distrik 21 Banten. Pamasu-masuan perbagason di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021 masuk jam 11 WIB di lantai 2 di gereja HKBP Resort Serang Distrik 21 Banten. Saya dipatulus tuhatama sakap dinasida di Nalaho Marbagasi. Nomor 14 rapot Huria tahun 2021. Nah di hari Sabtu tanggal 6 Maret tahun 2021 dengan nomor dalan rapot Huria HKBP Serang tahun 2021. Piga-piga sian akah putuson pinaboto homa. Na parjulu pakobasion rutin. Berdalama songon nasomal akah program rutin ni Huria. Na paduahon pertanyaan sektor. Tu sektor na jonok tu gereja asa dipatupa ma tatap muka jala di gereja ma dipatupa sahali sabulan. Isarana sektor sada, sektor opat, sektor 5, sektor onom, sektor sia, sektor 10, sektor 10 tolu, do sektor 10 5. Marhiti live streaming di jabuni ruas ima sektor 2, sektor tolu, sektor walu, sektor 10 sada, sektor 10 opat, dohot sektor 10 pitu. Pemekaran sektor di rapot Huria diputuson ma pemekaran sektor ima na parjulu sektor 1 Serang na paduahon sektor 2 Keramat Watu sektor tolu Pandeglang Utara sektor 4 Cinanggung sektor 5 Bumiagung sektor onom Legok sektor pitu Pandeglang Selatan sektor walu Ciruas sektor sia Cilaku sektor 10 Trondol sektor 10 sada Sankiu sektor 10 2 Puri Anggrek sektor 10 tolu Banjar Agung Persada Banten BMS Kapuren Pakupatan sektor 10 4 Keranggilan sektor 10 5 Rau sektor 10 6 Bumi Ciruas Barat sektor 10 pitu Bumi Ciruas Timur. Jala tu sektor na di mekarhon asa diririt ma calon situa ditiki nahuma topon. PHD kategorial sermon guru sekolah minggu di Patupa hari Sabtu Borngin tatap muka di gereja. Seksi remaja di Patupa sehari sabulan gabungan tatap muka asing nii virtual. Seksi HKBP, seksi NHKBP, seksi paropuan tetap virtual manang Zoom. Seksi ama PHD tatap muka sehari sabulan, seksi lansia di Patupa 2 hari sabulan tatap muka di gereja. Pilihan bulanan dohot pilihan diakonia nga ditotopon pilihan bulanan jumlahna 35.000 ma per bulan. Pilihan diakonia 15.000 ma per bulan. Anggaran resort terlampir di buku na jala gugu tu resort 40 juta ma per bulan sian resort HKBP Serang. Anggaran distrik terlampir di buku jala gugu tu distrik
174.570.672, gabe per bulan 14.547.556. Panitia Pesta Gotilon dohot hari ulang tahun ke-65 HKBP Serang. Ima sektor 2 Keramat Watu do sektor 10 sada Sankiu. Tumbi buma dibentuk panitia asabo dilantik di Minggu tanggal 20 Maret 2020 sada. Jala dibahen program ni panitia. Nomor 16 parhepengon ni Huria Boy Mata Jahabi dititing nasahatu hita. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resat Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songonima titip pakobasion dot para hepengon di bagasa mingguan saya di pas-pasu Tuhan tamai bahin sangap di guarna jalama korhon uli doh lasni roha di Huriana. Amin. Tapuji Tuhan ta marede hita. Duhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna na di bagas garejaon, horas nang dihita saluhutna aka manami inanami na posobulung remaja do takadak danak sikola minggu di bagas tabe. Hatani debata terpuk jamita di mingguta saderion ima natar surat di surat ni Apostel Paulus madapoton Huria Efesus bidu 2 mamukame sian ayat naparjolo sahat tu ayat napasapuluhon songonon ma didok disi. Hamupe nungamate hamuna jolo hinorhon ni aka pangalausion dohot dosa muna aka naniula muna marguru tutiki di hasianganon mangihuton lomo-lomo ni namarhuaso di awang-awang imatodi na mangula nuaing di bagasan aka anak nasosiat hata rapon nasidado nang hita sasudena najolo mangulahon aka hisap-hisap ni dagikta dinata turut lomo-lomo ni dagingi rodi sakap-sakapna jadi anak sirimasad dohita sian bakko hian doson aka na asing alayang gode bata para si roha bolodo jala parholong roha na balga maradopon hita jalarapon Kristus do di pangulu ibana hita akanong mate di bagasan aka pangalosion nasian asni rohado ubain namalua hamu gaberat di pangulu jalarat di pabakit hita tu gom-goman banua gijang di bagasan Kristus Yesus laos patuduhonon nado dia katiki nanaing roh dope surung ni hamoraon ni asini rohana di habasaon nai maradopon hita di bagasan
Kristus Yesus. Aisian asini roha do ubain nama lua hamu. Dalan hapor siaon jala dada binahen muna si lehon ni debatado. Datung sian parulau ni asa unang adong nama muji diri. Ai jadi-jadian na dohita akana tinopa di bagasan Kristus Yesus asa marulaun na denggan hita ai akka ido hita dipature debatahian asa taparangehoni ima sahatna hurian itu hatta di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus sasitongna molo dipadopod dohita tupatik ni debata nok tabege nakin patik parjulu sahat tupatik pasapuluhon nang gosada hita dangadok tahu di adopan ni debata jala sasitong na hita di hajol maunon nakpe bangulu hita sasitong na nungamate hita iduado padohan mayat berjalan. Ala ni aha, ala nunga mardusa oputa najul siaran do sihawa saha matuhita mardusa ima dosa tiatianan dosa warisan. Hinorhon nido macetakas didok Apostol Paulus suratna tuhuria Rom di bidu 6 ayat 20 didok ibana upa tinohor ni dosa do hamatean alai basa-basa di debatado hanguluan saliling ni lelengna marhite-hite Kristus Yesus tuhatai atong marhite turpukon di pataridahon satitongna keberadaan nihita hajol maut. Alani macetakas diro Apostol Paulus muse di Rom bidu tulu ayat 10 sahat tu ayat 12 macetakas sasitongna odo hadirion ni jolme obar tunatar surati dang ngadong natigor nang gosada dang ngadong namarroha na uso-uso di debata saluhut nasida nungama nibil tung sangedo nasida marroha mago dang ngadong sibaenon nadinggan sibaen nadinggan nang gosada. Macetakas itulah sebetulnya kehidupan manusia yang sudah jatuh ke dalam dosa. Atong bohama magoma pakirimota tinggal mahita di hamaten na manoktong songonak kana porsia hita di asini rohani debata jalan okta hati dakoni di ganuk tahun terlebih di perayaan Natal di sadok portibion pola meragam bahasa di dok karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini sehingga dikaruniakan anaknya yang tunggal supaya setiap orang yang percaya tidak binasa melainkan memperoleh kehidupan yang kekal. Alani hapor siaon dan alani parulaon anggo parulaon nakin sudedo hita mate di bagasan dosa. Hurian itu hatta di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Minggutta sadarion di guari minggu letare marlas ni rohama hamu. Buhadu hita
marlas ni roha di tonga-tonga ni COVID-19 on. Di tonga-tonga ni ancaman kematian ala ni panahit. Di tonga-tonga ni portibion. Ale di somma di pataridahon bui hita marlas ni roha ala asini roha ni debata karena kasih karunia Tuhan. Ido alana molo tajaha di sada Korin bidu 10 taringot tu kasih taringot tu holong ni roha macetakas didok tolu donahot pakirimon hapor siaon holong ni roha alaisian natului holong ni roha kasih Allah. Hita pedi partikianon ala ni holong ni roha ni debatado hita bui malua siada kaparmaran natabulus. Bui hita di partikianon bongot di bagas jorona nangakadongan na di bagas tabe bui hita marparsauran na tape melalui media elektronik parbinotoan na nilehon ni debata tu hita jolma marletari ma hita marlas ni roha ala taboto holong ni roha ni debata tu hita jolma na porsia tu ibana hudiani tu hatta di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus songo dia do pakka porsion ni jolmai tu debata nama nopa nasana adong songon nata hati dakon setiap minggu songo dia do pakka porsion ni jolmai di parmudu-mudu di padonganyon ni debata di tonga-tonga ni pardalanan ni bangsona termasuk kita nunga gabi bangsona marhiti-hiti padidion na badie gabi bangson ni debata di pasada hita dohot Kristus di hamateanna jala di pasada hita di hahehionna mulota jaha di rombidu onom ayat 1 ayat 5 jala di ayat 5 macetakas di hata batak di dok molo nunga sakabona hita dohot Kristusi di hamamatena sakabona mahita nang dihahihion. Kita satu di dalam kematian Kristus dan juga satu di dalam kebangkitannya. Ahado kenyataan naniadupan ni jolma di panugudugon ni Tuhani. Ima gobaran ni epistel tanakin bangsa Israel. Nunga tunggodang di patuduhon debata huasona guguna mangaramoti bangsoi paluahon siap perhatobanan. Mamulus borngin na holom nangali aledang ngadian nasida. Jaladang gulapan nasida. Aidi tiki borngin rodo sinodang nasihat debata manaungin nasida. Api ditiki arian di lasniari rodo obud manaungin nasida. Ditiki male nasida di lehodo si panganon manna. Ale di bagasa turpukon gia kanin. Bohado tutu jala di tonga-tonga ni ngulu ni hita halak batak pado taringot tu epistelon ditiki me tiba tahu tempero pabalgaiba alairungat at-taradong pepeng niba ngagiak-giakan. Masa makan tempe tahu aja terus dari dulu. Harus makan sop lah, makan daging. Ngasiat tobak hiba sahat tu sonek ti tobak musena.
Jala jok do di piga-piga inganan songni do hita halak Batak. Lau tu parserakan arung mamado turhamu maon. Tobak doon. Sia tobak hiba mula tu tobak. Dungo bak tau gabe kotai di bereng. Ayo dang bui di tu horhiano namang. Una pula taringo tiamang ibe itu iba. Najulo holas sakarung boras do tu hornihian. Alaid ni do. Sia tobak hiba mula tu tobak. Hape du kota noai gabe sipata dang bereng betusi. Aturan bereng tu siam tu habirang nama. Jok songoni alanya memang ido hajol maut. Molo sian hajol maut do hita dak tolapta tidak akan mampu sekuat apapun, sehebat apapun. Aleholan ala asini rohani debata. Kasih Tuhan yang melepaskan kita. Natuari makatatai do hami taringo bado halak Batak mengadupi zaman depan, generasi depan. Ala adok padohan orang Batak itu diantara dua opu, satu kakinya di opu Singamangaraja, sada di opu Nomensen. Nak pe Kristen saya loho dope tuaka hapor syok kasih pilih biguan ziarah mulu marnipi datang bapak kemarin mimpi dipotong dulu ayam yang putih itu, dibikin di atas lemarinya. Enggak boleh lagi begitu. Enggak, kan ilmu psikologi itu hanya memuaskan diri. Bisuk-bisuk ni portibi tu. Najolo molo parmalim satonga diakui satonga so diakui du. Ale nuai nunga diakui aliran kepercayaan. Di piga-piga tahun nasalku marulaun nasida tung macetohom dinggan dame berengon hape yang go ruasnya KBP marulaun ribut martokar bama tutu tumago mahita di son mula mahita tu ugamon yok putana julu oma tantangan na turpukon nang paingoton hita di tonga-tonga partikian na taadupi songo jami takku minggu nasalpu molo mudur hita berhadapan mahita tu aka debata haporsion ni akan nenek moyak tanah julu berhadapan kita tujolo berhadapan dengan ilah-ilah modern, Tuhan-Tuhan modern. Dia todi konsumerisme, ingin membeli HP sebetulnya dak pola rikoti tibana lekot tuhoron untuk menyenangkan gabe hiraido napasonang rohatna. Todi liberalisme, kebebasan, masih jaga diri nabema. Siapa lu, siapa gue? Gua enggak ganggu lo enggak boleh ganggu gue. Bebas. Jala generasi muda nuai pe halak Batak ngahiamat dok. Enggak ada Batak-Bataknya lagi. Ini bukan bangsa Batak, bangsa Indonesia. Tondi primordial alani parbudaron, alani pardonganon, alani seangkatan, sesama alumni. Memang jujur kita dia mah mungkin so lokang siap kita alana memang berbeda-beda kita. Aik surau gubernur di Bantenon. Dada pitor halak Jawa benok kuna jonok tu halak Batak dula. Halak Batak pe par dia do. Ba partuba maju tong baru pe parhubang baru silidung par Samosir.
Nengi baru ma siak kutani dainang kan. Itu yang kita hadapi di tengah-tengah tantangan ini. Molo dirita do tapangasahon tidak mampu. Jala di boto Tuhan Yesus dui. Ido gabe diukap Tuhan Yesus haumioni dido ibana di Yohanes 10:5. Audo hawangguri hamudo ratingna namian di bagasan au jala au di bagasan hamu ido namar parbue gudang. Daktarula hamu agia aha anggo so mardongan au. Siapa Yesus itu? Firman Allah sendiri, Yohanes 1 ayat 1. Yohanes 1 ayat 14. Bohama hita baik surah dido, hoi orang Batak, hoi HKBP, macam mana kalian dengan firman Tuhan yang membuat orang Batak lepas dari kegelapan kepada hatiron. Auso Kriste kita pahabang lusung duhita kan. Madapol dak pula ro dapol tongo sama. Hutatape ikon merbulu ma iduga biarong harbangan nang diaka acara parada tope babe kamu tung ukap harbangan ini kan. Apa sih ukap harbangan ini? Ulah dulu kampung orang Batak harus dibikin. Jadi kalau mau masuk ke kampung itu harus ditarik kayunya itu biar masuk. Jadi harus dikasih apa? Songon di hitam waeng ikoliano matu sapam asabui masuk. Hebat betul. Di tonga-tonga ni tantangan na songonima hitam jala turpukon diukap. Molo sian hadirion ni hita hajol maun tidak akan mampu menghadapi tantangan yang kita hadapi, baik tuku di hita, baik tujul. Yang mampu hanya pengasihan Tuhan Yesus. Jala di bagasan mingguta di partikianom mahita na yang ditugu-tugu sahat tu perningotan are hamamate ni Tuhan Yesus dot hamonangan ni Tuhan Yesus. Seberapa besarnya kerinduan kita setiap hari Minggu mamestahon hari hamonangan ni Yesus Kristus hari Minggu. Hal ini di tonga-tonga ni turpukon diukap turpukon dohita asasian uduk seret ni rohata jalan melope malua hita dangalani gogotai alai asini rohani Tuhani idogabe didok diturpukon unang ngadong nama muji diri. Ayat si datung siap paruloni asa unang ngadong na memuji diri. Ayat surah dibayan hatana posi jangan sok jago kan itu. Nak pa jago-jagohon. Ima rahira hatani debata tu hita halak batak nah kabipio. Buita bulus akapar marana akapar kilon akapar totangan bukan karena kekuatan kita agugun ni Tuhan itu martangi sama hita marede lego dame dihami ale Tuhan di padame hita duk mardame hita marbada mamuse dang marbada hita dirapok sonaria te inna sada padita dia tikira udah kapok kita berbada wah ya enggak apa berdamai-damai sajalah. Halani do turpukon molope dilehot Tuhani hita marhanguluan bui hita patupahon akan nadinggan tu dirita tu keluarga tu masyarakat tu tonga-tonga ni bangso do negaraon basa-basa silehon-lehon ni Tuhani do tu hita. Alani memang lambalga hita dang boy sodohonota memang kita kui HKBP songonai do na nabuluni memang kita gereja terbesar. Mulai di halak batak hida do siakangan punya tanggung jawab besar.
Jala memang tungborak dosa betulna buban HKBP jadi berkat bagi dunia. HKBP gabi pasu-pasu di Portivion. Pahami kita gabi pasu-pasu di Portivion. Berantem kita marbada nang kadongata. Mardame kita halaki sobui mardame dunia dong berdoa HKBP yang hebat. Begitu berantamnya begitu besar bisa berdamai. Kok kita yang lebih kecil ini enggak berdamai nak gabi mardame. Jadi tiruan mahita di perbedaan nak tiruan di perdamaian. Dungi kijang maruhata. Kalian enggak kenal ini HKBP Nabulu ini. Biarpun di gereja kalian bergereja tapi mana mau ninggalkan HKBP. Sipata songoni mahita gabi lalap martokari mahita gabi tay dehoma sosongon surkani pedeti saya mulak-ulak HP jalan linier do jalan garis lurus do dari Parhatobanan tu kemerdekaan kita pe sian Parhatobanan di dosa tu kemerdekaan tu Tuhani alani turpukon naing paingotok kita molo pe tataon akasi taonon di tikyon molo pe hirana di otapi hita alai diramoti Tuhan ido hita benget mahita ido gabe dido Apostol Paulus di Rombidu 12 ayat 12 marlas ni roha mahamu makirim marbenget ni roha di hapor suhon jukul hokamuma tangiang jugul do hita pertangyangan itu noai. Ya do opak sektor ibai pertangyangan las opak talak mana madohoti las olapat di do situ do. Dugi ro situ ya bang padita di jagunami ma pertangan jamu ke situa. Ale 10 ma dijual ke ruasi. Baso tong jiro anon. Ai piliti situ iro padita na do pertangyan atu jamu di situ enggak apa-apa, alam memang hidup hita, Huria Kristen Batak Protestan. Ditiki namar protesido hita lam solhod. Ditiki nama narita ido hita lam solhod na. Ido hebat na halak Batak. Ai boto hamu panaritau ni bataridaho kolong ni rohade. Molo pe marsarita sarita hita ito na si holdo rohakku tu ho ito. Hope itu au songudi. Ale molo sohu manarita biao dakku anggap be. Jadi dak kita lu hita halak bata iko se monang. Ido gabe adok godak si monang-monang kan. Amang pargual pargoci paridana suksuk perlupan natabo beda mama godang si monang-monangi. Monang maraloho musuh talu maraloho dongan na. Baba iba talu maraloho dongan. Gabi tuang gini bape dang oli batalu. Tui boto ni bape dang oli batalu itu ini orang Batak. Saya ngatur. Amu nga ginadis. Kupulangkan uang itu. Dan kupulangkan laimu itu. Bah agawat neneng merbeda nama. Coba itu bilang lagi gitu. Kulapor itu ke HAM, hak ajasi manusia. Mana ada menjual-jual manusia. Kuda ngangkatan tangan. Dan di tengah-tengah molo sia segi hajol maun dak tahu kita. Pui kita tahu holan ala asini rohani Tuhani. Ala ni disima kita bui marletare marlas ni roha. Ala holong ni rohani de bata di bagasan Kristus Yesus narotu portibion mangaleho daging dohot mudarna asama lua hita sia dosa dohot hamatean. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan de bata para si roha godang hatam nabadiai paingot ton hami patadahod diri nami ido tutu hami jolma pardosaon jolma nasotau di hadapanmu di patau ho kami ala asi dohot holong ni roham di bagasan Kristus Yesus
na manaon na hacit ala ni dosa doho pangalasyon nami. Gabi Tuhan Yesus naikon manaon ay ibana do natuk manubus sami ay sude pardosa jala parutang do hami. Holan anakmu hahulongan ni rohami do naso adong dosa na jaladang parutang natuk manubus sami. Alani hihi ma roha do pikiran nami asa toktong jauh-jauh hami tuho ali Tuhan. Jala toktong pergugui hami marhiti-hiti todim todi perbadiai. Asa hupaki lalau kami dengan nibasam. Jala tahu hami mangulahon akan nadinggan. Na tahu sangap di guarmu nabadia mabolas ni roha do pasu-pasu di hami. Asima rohama li Tuhan nang dipartikianon. Tuho do pasaton nami amanami amang padita Romulus Yahan uluan ni Huriam HKBP Resort Serangon nagale pamatang nasida pergugui akka para medis nang ubat na pinakke nasida boy tumibu hatop marhahipason jala boy rap dohot tami nang direncana dinalaho porkat nasida sian inganano tupako basyon ne baru asa di bagasan hahipason nang amnami padita naneng makubasi di Resort Serangon di pakubasen ne baru iring-iring dongani nasida di pardalanan nang sudirwas ni Huriam nang kapar haladom naso hagwaran nami di tonga-tonga niya ka hagalion ni pamatang pergugoy ma aka ubat dohot na mangubati asaboy maluas siya parsahiton jalan marhahipason pergugoy negara do bangso namyon di tonga-tonga niya ka na mangadupi pandemyon lehon bisuk dohot gogo marhiti-hiti pamareta dohotaka para medis nang sukarelawan mengatasi COVID-on. Jala salpuhon mali Tuhan sahit panaiton siya tonga-tonga ni portibion. Asaboy hami marparsoran songod dia katiki na salpu boy rap marlas ni roha mamuji jala pasangapon. Tutu mace gudang dosa hasalan nami hahurangan nami. Tungsi samayali Tuhan marhiti-hiti daging dohot mudar ni anakmu Yesus Kristus asa tahu hami toktong rap dohot ho dihanguluan nama noktong asima rohamali Tuhan jalo matang yang namyon di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marede mahita Mardehita hu tapapungu piliatah piliat sada A sada B dohot piliat 2 tujulu. Sorang
Salangyakon ma peliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasat tami masyanan ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa hu parhasya kami pilihanon pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim, asa lam hutadahami, godang ni si lehon-lehon mitu hami, asa lam gir-gir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saud malomoni roham di Banua Tongaon song na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamunan ni haholongan ni Tuhan Yesus Kristus, mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata Jehovah. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di bata maho, di sodakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaron ma damena tutoddim. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna horas.